So dyma ni nôl to, Rhys yma o'r Orielodl. Ni'n mynd i fynd nôl at y poster Yr Wyddor, a trwy ni'n mynd i fynd am y lythyren olaf un. So ni'n mynd reit at y gwaelod, a ni'n mynd i weld os ni'n gallu wneud yr ysbryd. Felly, dilynwch, a gewn ni weld os gallwn ni'n wneud ysbryd yr un. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r fideos ni wedi bod yn wneud hyd yn hyn. Dwi wedi gweld lluniau ffantastig chwarae teg chi, a wy'n dwlu gweld nhw, so please cariwch mlaen i rannu nhw. Felly, wneud yr ysbryd. Unwaith i ni gael y siap cychwynnol na'n iawn, a dim ond un siap sydd dynnu tro hyn, dyw e ddim yn gorfod bod yn union fel yr un i'w dwi'n neud, ond unwaith ni wedi cael y siap cynta na'n iawn, mae'r geiriau yn dod yn weddol o rwydd. So, ni'n mynd i ddechrau'r ochr yma. Ni'n mynd i wneud yn siŵr bod gyda ni ryw fath o siap fel yna. So, mae gyda ni'r breichiau'r ochr yma, a wedyn mae gyda ni'r pen draw fyna. A wedyn, pan ni'n dod lawr, mae eisiau rhyw fath o siap wibbly-wobbly fan'na. Sy'n eisiau gormod. Mae bod tebyg falle fan hyn. A wedyn ni'n paratoi'n hunain i fynd lawr wedyn yn amlwg. Felly ni'n mynd i fynd fath o wibble-wobble. A gallai fe ddod ychydig bach fwy draw fel hyn. Fel se fe i wneud edrych os fe yn hedfan ychydig ni'n symud. Yn lle bod e bach yn rhy static. Ni moyn iddo fe edrych fel bod e yn mynd trwy'r awyr. A fel tro diwetha, unrhyw bryd ni'n teimlo bod llinell ddim cweit wedi mynd yn iawn. Felly mynd drosto y to fel fe'n ei fyna, felly byddai to yn cysylltu pethau lan yn well yn hwyrach hefyd, pan byddai'n dod i'r lliwio. Ar ôl i ni'n neud yn siap ni, bod ni'n hapus gyda'r siap yna, i ni wedyn yn gallu neud yn siŵr bod ni'n cael yn llyged a'n ceg ni'n iawn. Unwaith eto, maen nhw'n mynd i fod lan fan hyn yn amlwg. Does dim rhaid bod rhain yn berffaith o gylch. Gallech chi wneud rhyw fath o siap a wibbly-wobbly eto, a chi'n gallu lliwio rhain mewn. A wedyn, byddwn ni'n barod, does dim trwy'n yn mynd i fod iddyn nhw, ni jyst yn mynd i fod yn gwneud yn ceg ni. Mae croeso chi wneud ceg, fel chi moyn, does dim rhaid iddo fod yn ysbryd sy'n codi ofn, gallwch chi fod yn tynnu llun rhyw ysbryd fach hapus ych chi moyn. Ond mewn geg i, yn mynd i fod ar agor fel yna, a dwi'n mynd i liwio hwnna mewn. Jyst bod eich pen a nodweddion yr wyneb lan mas o ffordd llinell eich breichiau chi'n iawn. Felly dyma linell y breichiau. So, os bod chi uwch ben hwnna, mae fe'n wneud y dasg o roi'r geiriau mewn lot yn haws. Felly, i wneud yr ysbryd o ran y geiriau, mae dyn ni 6 lythyren. Felly, ni'n mynd i ddod lawr yn syth. Sy'n rhaid bod nhw'n llinell syth, ond ni'n mynd i ddod lawr yn syth o'r ceg. A ni wedyn yn mynd i orfod torri'r rhan yma mewn i 3 rhan, a torri'r rhan yma mewn i 3 rhan. A peth rhwyddau i wneud yw cymryd o ble mae mwy na lai y pen neu'r corff yn dod yn automatic. A wedyn mae hwnna'n gadael y ddoi fraich ble ni'n mynd i rannu nhw yn ei hanner. So mae dyn ni 1, 2. A wedyn, yn amlwg, ni'n mynd i allu dechrau gyda y llythrennau. So mae dyn ni y gynta. So ni'n mynd i fynd lawr. A ni'n mynd i fynd ar draws. Wedyn, ni'n mynd i fynd â ysni. Ni'n mynd ar yr ochr dde fan hyn. A wedyn yr ochr chwith yr ochr arall. A fel ni wedi gweud o'r blaen gyda yr y, mae eisiau ni stopio pan mae linell yma'n dod lawr. Ni ddim eisiau mynd o'r rhifell draw. A gyda'r S, mae eisiau ni fynd draw digon fel bod nhw yn overlapo chydig bach, fel bod gyda chi yr siap cywir. I wneud y by, mae eisiau ni wneud by prif lythyren tro hyn. Felly ni'n mynd i wneud hanner cylch gweddol fach ar y top. Ni'n mynd i jocan bod hwnna'n mynd i gario ymlaen lawr fan hyn. A ni'n mynd i wneud chydig bach yn fwy. Felly hwnna mewn. A mae'n dechrau edrych o'r byn, dyw e ddim cweit na eto, felly mae fe'n eitha pwysig tro hyn bod ni yn cymryd rhyw driongl bach i ffwrdd fyna, a wedyn yn gallu lliwio hwnna mewn fyd. Mae hwnna nawr yn edrych fel by.
does dim eisiau gwneud dim byd ar top, sy'n eisiau rhoi llinell o draws na dim byd. Mae fe'n mynd i fod yn ddigon amlwg, mae by yw e, dwi ddim yn gallu bod yn unrhyw beth ar un arall. Yr un peth gyda'r yr, so ni'n mynd i fynd o gwmpas, a ni'n gallu lliwio fe mewn. A mae hwnna ar y rhan top. A wedyn, fel eithon ni gyda'r by, o ran cario ymlaen, ni'n mynd i fynd lawr a ni'n mynd i gario ymlaen gyda'r yr lawr fan hyn. Ond tro hyn, ni'n mynd i fynd â'r llinell bach arall, digwydd bod gyda fi. Mae hwn yn dod lawr yn automatic, felly fi wedi anelu amdano fe. Does dim ots os nad oes gyda chi'ch coes chi digwydd bod yn mynd lawr ffordd na. Ond mae fe'n bwysig iawn bod y llinell yma o'r yr yn mynd syth lawr wedyn o fi nesaf yn dod mas ychydig. So fel ni'n gweud, lliwio y triongl yna i mewn yn daclus hefyd. Reit, dwi'n dechrau dod. Fel y by, pwysig cymryd cornel bach i ffwrdd o'r yr i wneud y siap i sefyll mas ychydig yn fwy. Dyna ni gyda'n yr ni, a unwaith o, ddim eisiau gwneud i byd gyda'r top. Mae'r top yn mynd i edrych yn iawn fel mae fe. Mae fe dal yn gallu bod yn yr dyw e ddim yn gallu bod yn unrhyw beth arall. Y nawr yn mynd i fod yn edrych yr un peth ar y wnaethon ni gynnau. So canol i lawr o'r top i wneud yr y, a wedyn ar draws, fel bod ni'n gallu gwneud yn coes ni. Wedyn mae dyn ni dy i orffen. Ni'n mynd i wneud dy fach tryn, so ni'n dod mewn, a ni'n dod lawr o'r cornel. Wedyn ni'n gallu lliwio'n triongl ni mewn y daclus. A mae hwnna'n gadael y bocs bach. Y bocs bach sydd eisiau ni wneud lawr gwaelod. So, ble bod hwn yn gorffen gyda chi newch llinell yn mynd lawr, a wedyn dod draw i'r ochr chwith mwyn gorffen yn bocs ni. So dyna yr ysbryd. Felly ni rwydd o'r gwaelod eto. A gyda'r un yma, does dim lot o liwiau i wneud yn amlwg os mae sbrydion yn wyn fel arfer. Mae croeso i chi wneud nhw mewn rhyw liw lliwgar eich hunan, mae lan i chi. Gallwch chi nod lliwio'r cefndir y gadael a'r ysbryd i hunan yn wyn os chi moyn. Lliwio'r cefndir yn ddi, glas tywyll, porffor, rhywbeth fel yna. Sa'n siŵr os na fi lot fwy gyda ni. Yn credu na i liwio chydig bach, gewch chi weld y meneiliad. A pob lwc. Digon rhwydd, un o'r rhai cyflymau felly gallen i chi fod yn gwneud, a disgwyl mlaen i weld nhw eto. Bydde fe yn grêt arbrofi gyda gwahanol siapiau, a pam lai, pam so chi'n ychwanegu rhai bach o'i gwmpas a hefyd i gael ffrindiau iddo fe. Oce, pob lwc i chi. A dyma ni wedi gorffen. Nes i fynd am y glas yn y diwedd, bach yn dywellach o gwmpas yr ysbryd i hunan, a wedyn jyst yn ysgael o gwmpas wedyn. Fi'n credu bod wedi troi mas yn eitha da. Beth nes i hefyd, jyst oedd mynd rownd gyda'r pen di, jyst amlinellu tu fas yr ysbryd to, jyst i wneud ei sefyll mas hyd yn oed yn fwy. Felly, disgwyl mlaen i weld beth i chi'n dod lande. Fel wedys i, rhannwch Instagram, Facebook, neu ar y Twitter, a newn ni weld os gallai wneud oriel bach ar ryw bwynt o luniau pawb. Diolch yn fawr chi.